Kæru afmælishátíðargestir, það eru þessir vinir okkar sem eru aðeins til umræðu núna. Ári áður en Dýraverndarsamband Íslands var stofnað, samþykkti Alþingi Íslendinga að banna alfarið hvalveiðar í íslenskri lögsögu. Þetta var árið 1913 og þar með varð Ísland eitt allra fyrsta ríki veraldar til að banna veiðar á hvölum. Og það er eiginlega ástæða til að endurtaka þetta. Ísland varð árið 1913 eitt allra fyrsta ríki veraldar til að banna hvalveiðar. En þessi ákvörðun hvalveiðibann, hún átti sér reyndar allavega 30 ára aðdraganda. Því allt frá árinu 1883 höfðu mótmæli verið höfð uppi víða land gegn hvalveiðum og á fjölmennum fundi á Akureyri var ályktað að hvali skyldi friða fyrir skotum útlendra hvalveiðimanna eins og það var orðað. Sú norðlenska ályktun varð á lagafrumvarpi sem samþykkt var í báðum deildum Alþingis það sama ár. Þetta er árið 1883, en hafnað illu heilli af dönskum stjórnvöldum og var þar með ekki að lögum í það skiptið. En árið 1886, 3 árum síðar, fyrir heilum 139 árum síðan, þá gaf Danakonungur sig loks og samþykkti fyrstu íslensku hvalfriðunarlögin. Í lögum þeim sem Kristján 9. Danakonungur undirritaði segir að allir hvalir, nema tannhvalir og smáhveli, svo sem hnísur, höfrungar og marsvín, skulu friðhelgir fyrir allskyns skotum hvarvetna í landhelgi. Tilvitnun lýkur. Árin og áratugina þar á eftir héldu landsmenn áfram að knýja á algjört hvalveiðibann, þar til það loks fékkst í gegn árið 1913, þar að segja fyrir 112 árum síðan, eða ári fyrir stofnun Dýraverndarsambands Íslands, eins og áður segir. Og hvalveiðibann þetta var í fullu gildi í 15 ár, eða allt til ársins 1928. Og af hverju að rifja þetta upp hér og nú? Jú, í dag er sú sögufölsun nefnilega í gangi að Íslendingar séu og hafi lengst af verið hvalveiðiþjóð. Að það sé einhvern veginn innbyggt inn í okkar DNA að drepa hvali. Það er öðru nær. Við Íslendingar urðum þvert á móti einna fyrstir í heiminum til að ákveða algjört hvalveiðibann við strendur landsins og hinn mikla andstaða við veiðarnar hófst mun fyrr hér en annar staðar. Andstaðan við hvalveiðarnar grundvallaðist á þrennu. Í fyrsta lagi þá ofbauð íbúum við sjávarsíðuna sóðaskapinn sem fylgdi veiðunum. Í öðru lagi þá ofbauð landsmönnum hinn erlenda rányrkja, en öll hvalveiðifyrirtækin sem hér stunduðu þá veiðar voru erlend. Í þriðja lagi, og það er einkar áhugaverður punktur, þá var það bjargföst trú margra landsmanna að hvalveiðarnar hefðu neikvæð áhrif á fiskistofna og fiskveiðar. Sérstaklega var fólk sannfært það að hvalveiðarnar bitnuðu illa á síldveiðum því að hvalirnir rækju síldina inn í firði sem vegna ofveiði á hvölum var farið að bregðast æ oftar. Áratugum saman hafði fólk á Íslandi séð og reynt að þegar meira var hval í sjónum, þá var líka meiri fiskur og hann aðgengilegri. Fleiri hvalir, meiri fiskur. Nú hefur þessu því miður verið snúið á hvolf með einhvers konar fiskabúrsvísinda nálgun. Í stað þess að horfast í augu við áralanga ofveiði íslenskra fiskiskipa á loðnunni, þá er hnúfubaknum kennt hnignun loðnustofnsins. Í stað þess að vestfirskir sjómenn horfist í augu við ofveiði á rækju, þá er nú hrefnunni kennt að hafa étið upp alla rækju í Ísafjarðardjúpi. En allt síðasta sumar sást þó aðeins 2 til hrefna í hrefnuransóknum sem stóðu yfir í 4 mánuði, frá júní til september. 2 sást til hrefna. Og nú ætla þeir að veiða 217 hrefnur þarna í sumar. Og í stað þess að horfast í augu við þá staðreynd að á ofanverðri 19. öld og langt fram á þá 20. voru Íslendingar fremstir í flokki hvalfriðunar sinna í heiminum, þá er þeirri lygi haldið á lofti að rætur okkar liggi í hvalveiðum.
Já, af hverju að vernda þá? Af hverju að vernda þessa risa hafsins sem syntu heimsöfin óáreittir í milljónir ára, þar til þeir mættu allt í einu botnlausri græðgi mannskepnunar sem útrýmdi þeim næstum. Kannski Þorvaldur Thoroddsen svari þessari spurningu í ferðalýsingu sinni frá Vestfjörðum árin 1887 til 1888, en þá skrifar hann eftirfarandi. Skuttlarnir eru ljótu morðtólin. Á þeim eru 4 agnhöld sem rísa upp þegar hvalurinn tekur viðbragðið, en við það kviknar í 3-strendri sprengikúlu úr stáli sem fest á skuttlinum, svo hún springur í hvalnum. Árið 1902 var mikil umræða á Alþingi það að mörgum væri það hreinlega megn að vinna á hvalskipum þegar sprengitóli væri skotið inn í hvalinn og skepnan æddi með angistar veini áfram í dauðans ofboði með skipið og eftir sér fram og aftur sjóinn, eins og því var með áhrifaríkum hætti lýst af þingmanni í þingsal. Þetta var samviska Íslendinga þá. Hver er eiginlega samviska Íslendinga nú? Þakka ykkur fyrir.